Nanglitum sitame mesen lang bo, neli sitame mesen lang. Lasi pini neli chesikpon lake Diphu an damji pu, hadak neli te hem ansi sangami pu, parke KYF sitame nanglelo mati di, lasi festival sitame kelang dunji pu, hem isi pini ke for 15 lo, 15 lasi pini pen barbom bo pulo, penap 16 pensi chengji hedi sitame pini pen neli te hem an dambom bo pulo nelitum hem isi si kelang dunji pu lasi neli te hem sitame damlongpo Poriar hem ta lasi lalo barbom pu pulo lasi nanglitum ta pu nanglang dun-ik bom moi neli pu nangpaklang dun-ik bompo. Bag hai sitame chetheklaplo, anparke gari sitame nanglelelang, anparke neli hem asor sitame hedi. Non ako gari nanglele ko, apor ta avelang amat hedi. Non ke 8:30 malom si dolang lasi. School than damlang pu hem asor sitame. School than damlang, anparke nelitum dak hedi. 10 baji along pensi nelitum barbom thupo pulo, 10 baji alongsi nelitum hem pen barbom thupo pulo. Anparke la gari aphan inghong dinglo. Lasi neli KYF along sitame dun lote nanglitum aphan pale lote nangpaklang pon-ikpo. Pining ke nelitum hem isi si kelang dunji pu, neli ni, neli lokhai, neli hem asor bangphli lo nelitum hem pen ulai ponji. Mane hedi, pining abang ke hedi, neli lokhai, neli atum sitame hedi, festival lang longle pelang ta amatsi neli palang ponji pu latum aphan sitame. Non abang ke kachethaplo jo gari aro, anparke kebar pon thupo pulo. Neli ni atum aphan, neli lokhai atum aphan gari arlo pachethap pon thulo, anparke neli sitame dak chethap pon thulo, anparke non ke kebarlo. Kedam loklo jo non ke, non ke hedi, pini kopulo puji Silonijan an nangkelelo. Silonijan an nangle-etlo jo. Mane hedi, malom suet malom ke tovar sitame hedi mesenlo amat. Lasi prap ponjinlo. Nelitum 11 lo nangkebar ke. Sitame hedi ladak ke 11 pen 12 malom nanglelo. Anparke ladak abang, non abang ke Diphu an nanglelo jo. Neli nangpaklang pon-ik lavedetlo. Mir ke ima? Ha? Choco, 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 choco. Choco. Biscuit nang. Neli hem nangle-etlo. Amo padap hedi, kevang, kevang ama hedi. Nipu karting lasi amat kelang chinglu-et pe hedi. Dress exchange laplo, anparke non abang ke Diphu market bai judam thulang pu. La te sopi pen, anparke non ke hedi, bojar dam thulang pu, lasi bojar dam sitame pu paklang pon-ik bompo, lang dun-ik bom moi. Anparke non ke nelitum ulai thupo. Kona parlor. Non abang ke nelitum parlor alongsi do jo. Neli mekong hedi chiphu pon lang pu. Lasi non ke nelitum bojar si dolo. Neli mekong chiphu pon lang pu. Neli te sopi pen. Anparke neliphan nangphu bomlo. Non ke neli ke chiphu tang-etlo jo. Anparke hedi. Non abang ke Lokhi apai chiphu bomlo amekong. Neli abang ke tang-etlo. Anparke Loki abang chipubomlang. Langme-olo ma yo, ne mekung chipu-etlo. Non abangke nelitum choi ingvai bom jo. Loki abang choi kangvailo, neli abang kanghong dolo. Labangke choi kangvai pon tang ho. Ha? Su color lang me. Alam. Ha? Yar itu satu. Non abangke bojar pen hem chedam thubomlo yo. Apor do-olo amatsi ingting sulo anpar hedi 8 o'clock lo nonke. Han tun loklo ma, oh, bin. Hala pi han lo ante. Hala ke bi-ok pen. Oh. Pi pi ante ne? Ke labangke? Phak-ok, bi-ok lake bi-ok lo lake phak-ok lo. Chomepik bo bonte. Chomepik po dai bobong yok sen lo, ladak ke bohom rengnu jok sen lo. Chome-o po bo di. Oh, bojar pen nangle-etlo anparke nonke hedi. Oh, han an itun lo lo jo. Oh, lapu ke bi-ok, anparke phak-ok. Han ketun loklo, amat ketun ke hedi, nangpaklang pon sedetlo, anparke mo an men-etlo te, neli nangpaklang pon ikpo. Anparke binjir abangke. Nang na. Thik ente. Anparke hedi, netum me paghor si do yo. Non abangke, han ke pamong di. Anparke nonke la dolang ho. Lake pilo? Lake hanjang. Hanjang. Hanjang et. Hanjang phe oi la ho? Oh, hanjang et. Anparke laso arvo han tun thupo. Pu abangke han pasi loklo yo. Ti non lo, ko-an ne kachetong te lo mati di Loki. Lain te sopi lo, chetong ong lo netum te. Pare lake. Pare labang eh. Ne te lo labangke. Opo, oh, kena. Kan ne chetong te aji keding. Badi, pini we chetong lo kan ne ning charong. Oh, ahok lo di. Abangke. Pilo? Oh, kipi ta do jo. Oh, kipi ta do. Lake aphan kethin nai lo ho. Aphan apor avelo non. Anparke ok. Kangthan ke lake hor lo, kangthan dam lo. Pidong chelo ni bang jo. Ti ha? Pidong chelo ni. Tha ok pidong, ang pidong. Chome de. Pi pi ta chome de. Oke, ni bina, son kide, iya, itu duson te bonai yang mo. Labang ke di, neli ik asopi akleng si lo labang. Kalang lo. Dak hedi, hem si chetong lap lo. Itum anparke penap eh, kevai-et lang po di. Kalang lo. Guys, tum penap chetong lang, hole male guys. Nangtum ta langdun pulote, comment bom dun, dun nang ma. Di. Di phone number na dak, di phone number dolo. Nang tu nang weke. Anpar hedi, neli lahai atum abangke, hong me che di, nangpaklang pon ikpo le. Anparke dak eh? Chalo tepo. Dak bai me chinghep lo. Kala, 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 kala. Cholo, ithan vet ke. Ha? Ikron lo he. Oi pen. Oh, hem kadun matik lo ante. Anparke han kangpulo, labangke pha-ok ahan lo yo. Wow, pha-ok ahan cholongpo, pinang veke yo. Anparke nonke nempo jok ponpo. Ne hedi. Labangke nempo jok ponthulo. Mane hedi color sapo pa-ik rim di aphan lo. Ai cooker pen pasi-etlo. Anparke nempo jok ponthu-etlo. O labang ke bi-ok lo, bi-ok pen bonghom ringlu ahan pinong ve ke. Mane bi-ok choche atum abang ke di pha-ok ahan lo, neli abang ke bi-ok choche det mati di, lasi pha-ok ahan si chotun lo. Anparke lapu abang ke lata bi-ok ahan, labang ke pa-dry abang lo. Lasi pini a-video ke la-ansi ingtong-ik kokpo, next video le chetong-ik lonang. Next abang ke KYF along ba a-video le chetong-ik lonang, kardom.